Kæru vinir, við erum saman komin hér í dag til að kveðja hinstu kveðju, hana Ingu Stínu. Við kveðjum hana í trú og núna sé hún á góðum stað, þar sem engar sorgir hrjá og engar áhyggjur þjaka. Heldur sé hún umvafin englum og kærleikans ljósi. Við skulum hefja stundina með að signa okkur og við segjum saman í nafni Guðs, Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Við skulum biðja. Almáttugi og miskunnsami Guð, þú sem ert veikum styrkur, þreyttum endurnæring, sorgbitnum huggun og hinum deyjandi líf. Guð alls þolgjaðis og allrar huggunar. Hjálpað okkur að öðlast trú og von á þig og treysta nálægð þinni og kærleika. Blessa þessa stund og þær minningar sem hún helgur. Leyfðu okkur að finna þína nálægu ást fyrir Jesú Krist, Drottinn vorn. Amen. Dag í senn, eitt andartak í einu, eilíf náð þín Faðir gefur mér. Mun ég þurfa þá að kvíða neinu, þegar Guð minn fyrir öllu sér. Hann sem miðlar mér af gæsku sinni, minna daga skammt af sæld og þraut, sér til þess að færa leið ég finni, fyrir skrefið hvert á lífs míns braut. Hann sem mér allar stundir nærri, á við hverjum vanda svar og ráð. Máttur hans allri hugsun hærri, heilug elska viska föðun á. Morgun dagsins þarf ég þekki ein, það nóg að Drottinn segi mér, náðin mín skal nægja hverjum degi, nú í dag ég styð og hjálpa þér. Guð, ég fæ að fyrir heitum þínum frið og styrk sem ekkert buga má. Auk mér trú
og haltu huga mínum helgum lífsins vegi þínum á, svo að ég af hjarta þeli hreinu hvað sem mætir geti átt með þér daginn hvern og eitt andartak í einu unnst til þín í ljósins heim ég fer. Í Davíðssálmum standa þessi orð. Drottinn, þú hefur verið oss athvarf frá kyni til kyns. Áður en fjöllin fæddust og jörðin og heimurinn urðu til. Frá eilíð til eilíðar ert þú, ó Guð. Þú lætur manninn hverfa aftur til duftsins og segir, hverfið aftur fyrir mannanna börn, því að 1000 ár í þínum augum sem dagurinn í gær, þegar hann liðinn. Já, eins og næturvaka, kenna oss að telja daga vorra, að vér megum öðlast viturt hjarta. Þannig hljóðar hið heilaga orð, Guði sé þakkargjörð. Krjúpa niður, kyssa blómið, hversu dýrlegt fannst mér það. Finna hjá þér ást og una, yndislega rósin mín. Eitt það sem aldrei gleymist, aldrei það minning þín. Eitt það sem aldrei gleymist, aldrei það minning þín. Í opinberunarbók Jóhannesar ritað, og ég sá nýjan himinn og nýja jörð, því að hinn fyrri himinn og hinn fyrri jörð voru horfin og hafið var ekki framar til. Og ég sá borgina helgu, nýja Jerúsalem, stíga niður af himni frá Guði, búna sem brúði skartar fyrir manni sínum. Og ég heyrði raust mikla frá hásætinu sagði, sjá, tjaldbúð Guðs meðal mannanna og hann mun búa hjá þeim og þeir munu vera fólk hans og Guð sjálfur mun vera hjá þeim, Guð þeirra. Og hann mun þerra hvert tár af augum þeirra og dauðinn mun ekki framar til vera, hvorki harmur, né vein, né kvöl framar til. Hið fyrra farið. Sá sem í hásætinu sat sagði, sjá, ég geri alla hluti nýja. Þannig hljóðar hið heilaga orð, lofsið þér Kristur.
stundin var eins og eftir pöntun við dóttir mín á heimleið sem var orðin nokkuð löng að barna sig. Hún spurði eitt og annað og óvænt kom þá spurningin svo hjartað kipptist við. Svo mamma komin við til himna, má ég snerta stjörnurnar? Förum við bara í heimsókn eða til að búa þar? Má ég kyssa og afa, fæ ég englavæng tvo? Vill Guð kannski fá pínu lítinn engil til að pússa regnbogann? Ég segi satt, ég ók þar út í kantinn og sat stund og þerraði af augum mínum tár. Ég sagði, Guð, besta gjöfin þín barnið og blessa veri sakleysið sem kveikir von í sál. Eins og komum við til himna, má ég snerta stjörnurnar? Förum við bara í heimsókn eða til að búa þar? Má ég kyssa og afa, fæ ég englavæng tvo? Vill Guð kannski fá pínu lítinn engil til að pússa regnbogann? Ég hugsaði það kvöldið allt og hjartað mitt það söng. Ég baði rúmið hennar og bænin var ei löng. Guð, kem ég upp til himna, má ég snerta stjörnurnar? Ég vil ekki koma í heimsókn, heldur til að búa þar. Hitta fjölskyldu og vini og frelsara minn sjá. Og Herra, get ég orðið svona engill sem að annast regnbogann? Má ég pússa Við heyrum heilagt Guðspjall sem hljóðar svo í Drottins nafni og ég bið þau ykkar sem treysti ykkur til að standa á fætur. Jesús segir, hjarta yðar skelfist ekki. Trúið á Guð og trúið á mig. Í húsi föður míns eru margar vistar verur. Væri ekki svo, hefði ég þá sagt yður að ég færi burt að búa yður stað. Þegar ég farin burt og hef búið yður stað, kem ég aftur og tek yður til mín, svo að þið séu einnig þar sem ég er. Veginn þangað sem ég fer, þekkið þið. Tómas segir við hann, Drottinn, við vitum ekki hvert þú ferð, hvernig getum við þá þekkt veginn? Jesús segir við hann, ég er vegurinn, sannleikurinn og lífið. Enginn kemur til föðurins nema fyrir mig. Þannig hljóðar hið heilaga Guðspjall og sælir eru þeir sem heyra Guðs orð og varðveita það. Amen.
Hvernig stóð á því að loginn slokknaði svo fljótt og kólguský dró fyrir sól. Stórt spurt en svarar fátt, stundum virðist allt svo kalt og grátt. Þá gott að ylja sér við minninganna glóð, lofa allt sem ljúfast var meðan á því stóð. Það ótrúlegt hve vindur getur snúist alveg ofur skjól. Allt sem var og allt sem eftir leiði sannar heimur hér. Það sagt að tíminn muni græða hjartasár, en sásökinn þó hverfur tæpast alveg næstu ár. Sakna þín, en þau þakka fyrir það, hafa þó fengið að eiga með þér þetta líf. Því fær enginn breytt sem orðið og öll við verðum yfirleitt að taka því sem að ber að höndum hér. Sama lögmálið hjá mér og þér. Það gott að ylja sér við minninganna glóð, lofa allt sem ljúfast var meðan á því stóð. Þau sakna þín, en þau þakka fyrir það, hafa þó fengið að eiga með þér þetta líf. Eiga með þér þetta líf. Kæru vinir, það svo merkilegt hvernig við í amstri dagsins gleymum stundu hversu dýrmætt lífið Við tökum því sem sjálfsögum hlut að dagarnir líða hver af öðrum, fullir af verkefnum, gleðistundum og áskorunum. En þegar við stöndum frammi fyrir því að jarðvist okkar allra takmörkuð, verður okkur ljóst hversu mikils virði hvert augnablik Við erum minnt á mikilvægi þess að lifa lífinu í núinu, að njóta samverunar við þau sem standa okkur næst og þakka fyrir þær gjafir sem lífið færir okkur á degi hverjum. Í dag söfnumst við saman til að minnast góðrar konu og virða fyrir okkur sporin sem hún skilur eftir sig í hjörtum ykkar og lífi. Þegar við kveðjum fólk sem okkur þykir vænt okkur stundum óhjákvæmilegt að velta fyrir okkur hvaða sem gerir lífið innihaldsríkt og fallegt. Oft það litlu hlutirnir sem erfitt að lýsa í orðum.
Augnablikin þar sem gleði, vinátta og kærleikur koma fram í sinni einföldustu mynd. Brosi, snertingu, samverustundum eða hlýjum orðum sem gleymast aldrei. Jesús sagði, ég er upprissan og lífið, sá sem trúir á mig mun lifa þótt hann deyi. Þessi orð geta verið okkur mikil huggun þegar við stöndum frammi fyrir missi og söknuði. Þau minna okkur á að lífið er ekki bara ferðalag með upphafi og enda, heldur eilíða von sem nær langt út fyrir mörk þessara jarðvistar. Þegar við minnumst þeirra sem hafi yfirgefið okkur, fyllust við þakklæti fyrir allt það góða sem þau hafa gefið okkur og fyrir þau áhrif sem þau hafa haft á líf okkar. Látum það vera okkur hvatning til að rækta þá nánd og samkennd sem lífið býður okkur upp á. Megum aldrei láta okkur yfirsjást að það besta sem við getum gefið hvort öðru er tími okkar, hlýja og nærvera. Megi þessi stund vera okkur áminning það að elska djúpt, lifa innilega og þakka fyrir hvert það augnablik sem okkur er gefið. Í þeirri trú byrja ég nú minningarorðin með djúpu þakklæti fyrir lífið sem við nú minnumst. Inga Kristín Sveinsdóttir fæddist 14. ágúst 1953 á Hvolsvelli. Foreldrar hennar voru þau Gunnþórunn Sigurðardóttir, skrifstofukona hjá Kaupfélagi Rangæinga og Sveinn Ísleifsson aðalvarðstjóri hjá lögreglunni í Rangavallarsýslu. Blessuð sé minning þeirra. Inga Stína eignaðist 2 systkini, Margréti, blessuð sé minning hennar, og Ísleif. Inga Stína ólst upp á Hvolsvegi 17, en stór hluti föðurfjölskyldarinnar bjó í húsunum í kring. Það var henni eftirminnilegt að hafa svona mikinn og stóran frændgarð í kringum sig og alla tíð var töluverður samgangur á milli frændfólksins. Annars var líka gestkvæmt á heimilinu og heilmikil tenging við allt þorpið, eins og þið þekkið svo vel sem að fengja alast upp í litlu samfélagi. Inga myndaði fljótt náin vinasambönd við nokkra stúlkur og hefur svo vinátta haldist allar götur síðan. Inga Stína gekk í Hvolsskóla og svo í Gagnfræðaskólan á Hvolsvelli. Eftir hann fór hún svo einn vetur í Húsmæðraskólan á Laugarvatni. Lengri var skólagangan ekki. Eftir skólan vann Inga Stína í frystihúsi SS og í Kaupfélagi Rangæinga, fyrst við ýmsu afgreiðslustörf en síðan á skrifstofunni. Það urðu straumhvörf í lífi hennar þegar hún réði sig í vinnu í eldhúsinu í Sigöldu árið 1975. Það vildi svo vel til að þar var ungur maður að starfa sem vélamaður, Rúnar Kristjánsson frá Hellu. Þau felldu fljótt hugið saman og tóku að búa saman áramótin. Einhverjir hafa haldið því fram að þarna hafi verið fyrsti vísirinn að því að sætta fylkingar á þeim áratugalanga sveitafélagsríg á milli Hellu og Hvolsvallar. Svo ef að alvöru sameiningu verður einhver tíman, þá getum við þakkað þeim Ingu Stínu og Rúnari fyrir að tekið á skarið og brotið ísinn. Inga Stínu og Rúnar gengu í heilagt hjónaband á gamlársdag 1976. Þau eignuðu saman 2 drengi. Sá eldri er Sveinn Kristján, fæddur 1976. Hann er giftur Lilju Einarsdóttir. Börn þeirra eru Kristór, sem er giftur Agnesi Hlín Pétursdóttir. Þau eiga saman 2 börn. Næst er það Inga Rós, sambýlismaður hennar er Jónatan Aron Belani og yngsta börnum Sveins Kristjáns og Lilju er Ída Rún. Svo er það Gunnar Bjarki, fæddur 1980. Hann er giftur Ástrós Rún Sigurðardóttir. Börn þeirra eru Rúnar Freyr, Sindri Snær og Rakel Sif. Rúnar átti fyrir einn son, Sigvad, fæddur 1975. Eiginkona hans er Helga Birna Jónasdóttir. Elstur af börnum þeirra er Sigursteinn Atli. Sambýliskona hans er Hugrún Hulda Guðjónsdóttir og eiga þau saman 2 börn. Næst er það Brynjar Nói, sambýliskona hans er Elín Árnadóttir. Þau eiga einn son. Yngstur af börnum Sigvads og Helgu Birnu er Hilmar Máni. Fyrsta búskaparárið bjuggu Inga Stína og Rúnar hjá foreldrum hennar en fluttu svo í kjallarann í Ömmubæ við Hvolsveg þar sem afi hennar bjó. Fljótlega tóku þau undirbúa byggingu einbýlishús við Króktún 22 sem þau fluttu svo inn í árið 1978. En þau hjónin tóku bæði heilmikinn þátt í byggingu húsins. Meðan Inga Stína og Rúnar bjuggu á Hvolsvelli tóku þau hjónin virkan þátt
í starfi björgunarsveitarinnar dagrenningar. En þau nutu þess svo sannarlega að ferðast landið. Á sumrin voru þau hjónin næstum allar helgar við gæslu á vegum björgunarsveitarinnar í Þórsmörk, þar sem fjölskyldan eyddi helgunum saman. Á þessum tíma var ótrúlega mikil aðsókn í Þórsmörk á sumrin og komu þangað heilu rúturnar fullar af fólki. Það þurfti því oft að hjálpa bílstjórum yfir krossana og hugað hinum ýmslu gæslustörfum. Þau hjónin fór líka ótal tjaldferðalög, bæði hálendi og láglendi. Það var til dæmis nánast árlegt að fara að Emstrum páskana. Það eiginlega ótrúlegt hvað Inga Stína var tilbúin að ferðast mikið hálendið, þar sem hún var langt í frá að vera svo kjarkaðasta í ófærum. En þegar henni var hægt að litast á blikuna, ef framundan voru brattar brekkur eða miklar ófærur, fór hún einfaldlega út úr bílnum á tréklossunum með krakkan í eftirdragi og labbaði þessar ófærur. Fyrir svona ferðir var oft mikill undirbúningur sem lenti að miklu leyti á Ingu Stínu. Hún var í því að baka fyrir ferðalögin, steikja kótilettur til að hafa með og það var alltaf hægt að ganga því vísu að það veri mikið meira en nóga nesti fyrir alla. Allur farangurinn var svo bara bundinn saman og hent upp á topp á bílnum og brunað af stað. Aldrei mikla það fyrir sér að þurfa að sinna öllum þessum undirbúningi. Já, þau hjónin voru svo sannarlega dugleg að ferðast landið með drengjunum. En þegar komaði að fara til útlanda, þá var miklu betra að skilja strákana eftir heima. Og ég get sagt ykkur það, ég fekk svo sannarlega að heyra þetta á þeim bræðrum að þetta situr í þeim að hafa ekki fengið að fara til útlanda fyrir á fullorðinsaldri, að ég held að muni aldrei jafna sig á þessu. Inga Stína og Rúnar seldu húsið sitt í Króktúni árið 1988 og fluttust til Reykjavíkur. Það voru heilmikil viðbrigði fyrir fjölskylduna að flytja í höfuðstaðinn og ekki síst fyrir drengina, Svein Kristján og Gunnar, sem komu hingað til Hvolsvallar næstum allar helgar. Þau hjónin gátu heldur ekki sagt skilið við sveitina og byggðu sér sumarhús í fallegum reit í landi Efra Hvols. Sumarhúsið var þeim mikils virði og nutu þau þess að vera þar, hvort sem var ein með fjölskyldunni og í seinna tíð barnabörnunum og barnabarnabörnunum. En Inga Stína elskaði að fá að vera með þeim. Inga var að eðlisfari nýtin kona. Eitt sinn áskotnaðist hennir gulir reggalar í öllum stærðum. Hún fór með á alla upp í sumarbústað og krakkarnir voru látnir klæða sig í þá eða á blautt úti og það var vist sérstaklega skemmtilegt að fylgjast með öllum litlu gulu hænunum og skottast út í garði. Í sumarbústaðnum gat Inga ræktað álfatrúna sína með afkomendum sínum við álfaklettin í Asparlundi, börnunum til mikillar gleði. Inga lagði alltaf mikið upp úr því að hafa snyrtimennsku og fallegt umhverfi og ber heimili hennar, bústaður og náttúran þar í kring augljós merki. Hún vílaði ekkert fyrir sér og ef henni var farið að lengi eftir því að verkefni yrðu kláruð, einhenti hún sér í verkin hver sem þau voru, til dæmis trjáklippingar, málingavinnu og flísalagnir. Í Reykjavík starfaði hann fyrst sinn hjá Tryggingastofnun en hóf fljótt störf innan bankageirans og starfaði á því sviði þar til hún lét af störfum tæplega 67 ára að aldri. Eins og þið vitið öll, þá hefur bankageirinn tekið miklum breytingum á þessum rúmlega 30 árum frá því Inga hóf störf þar og gengið í gegnum hæðir og lægðir. Fjölda uppsagnir, gjaldþrot og allskyns erfiðleikar. Þrátt fyrir það, þá hélt Inga alltaf vinnunni sinni, þó aðeins hefði hún gagnfræðaprófið á meðan hámenntaðir starfsmenn voru látnir fara í röðum. Það eitt og sér sýnir okkur að þar var að ferðinni kona sem vann sína vinnu með plikt og sóma og var alltaf tilbúin að vinna. En Inga var þannig að sér að hún átti mjög auðvelt með að setja þarfir annara framar sínum eigin. Inga Stína var sérstaklega fær í höndunum. Við heyrum oft þannig gamla frasa að eitthvað hefði leikið í höndunum á einhverjum. En stundum eru þessi gömlu frasar alveg sannir. Það lék allt í höndunum á Ingu Stínu. Fyrstu búskaparárin stundaði hún saumaskap af áhuga og eldmóð. Ekki bara fyrir sig og sína, heldur leitaði fólk til hennar, bæði eftir ráðum og fá hana til að sauma fyrir sig föt. Fyrstu árin sauma hún til dæmis næstum öll föt á strákana
og var að þeim eftirminnilegt að vera til dæmis í heimasöðum kuldagölum. Síðar átti hún eftir að sauma sig sjálfa í íslenskan upplut. Það var alveg sama hvað það var. Málningavinna, föndur, smíðavinna og hverskins handverk. Hún virtist jafnvíkja öllum þeim verkum sem hún tók sér fyrir hendur. Og það með sem dæmi nefna hún smíðaði til dæmis stofuborð. Fyrir 10 árum síðan fékk Inga Stína mikinn áhuga á golfíþróttinni. Henni tókst með þrjósku sinn að berja áhuganum líka í Rúnar. Síðust árin hafa þau hjónin spilað golf af mikilli ákefð í góðra vinahópi og ferðast víða landið til að spila golf og reynda að fara golfferð til Spánar bæði vor og haust, auðvitað barnlaus. En utan golfferðana ferðuðustu hjónin allt landið og alltaf áttu þau ferðavagn samhliða sumarhúsinu. Oft voru farnar langar ferðir á stuttum tíma þegar Rúnar var við stýrið og hringurinn reglulega tekinn á 2 sólarhringum. Ingu til mikillar gleði. En henni fannst nú alltaf best þegar var komið á áfangastað. Fyrir 5 árum síðan þegar Inga hættir að vinna flytju þau hjónin á Selfoss. Það leiðum vel. Það voru töluverð viðbrigði fyrir Ingu að hætta að vinna en hún hafði alltaf notið vinnunar í bankageranum og átti hún þar góðar vinkonur. En Inga var dugleg að finna sér eitthvað að gera. Fyrir utan að fara upp í bústað að dytta að hinu og þessu eða spila golf, þá fór hún að sækja eldriborgarastarf á Selfossi. Sundleikfimi, prjónahittinga og spilavist. Já, lífið lék við Ingu. En eins og þið vitið, kæru vinir, þá lífið ekki alltaf eintómur dans á rósum. Og stundum gerist það að lífið tekur óvænta stefnu í átt sem við hefðum alls ekki kosið. Í desember 2023 greindist Inga með lungnakrabbamein. Fljótlega byrjaði hún í lyfjagjöf við meininu og var í samfelldri lyfjagjöf þar til yfir lauk. Eðlilega taka slík veikindi heilmikið á. Inga tók hins vegar veikindum sínum af miklu æðruleysi. Hún vildi lítið ræða þau og hafði frekar áhyggjur af öðrum en sjálfri sér. Veikindin drógu þó meira og meira af henni og höfðu að lokum yfir höndina. Inga Stína kvaddi hann heim 28. apríl síðastliðinn. Kæru vinir, þetta líf okkar á jörðinni stór og merkileg gjöf. Það svo margt í þessu lífi sem við getum dregið lærdóm af. Nýtum þann tíma sem við höfum til að vera þar sem okkur líður vel, ekki eyða tímanum í það sem skiptir ekki máli og lætur okkur ekki líða vel. Við skulum ekki missa af tækifærinu til að vakna til vitundar með því stóra samhengi alls sem því það í raun og veru undur að fá að vera til. Njótum lífsins meðan dagur og horfum björtum augum áfram. Í þeirri trú kveðjum við Ingu Stínu, hjartahlýja, þolinmóða, elskulega og yndislega konu með virðingu og þökk. Við getum tekið hana okkur til fyrirmyndar í svo mörgu. En í dag þá fögnum við yfir farsælu lífi hennar og störfum og biðjum hana blessunar alla eilífð. Að lokum hefur verið beðin að koma því á framfæri að athöfn hér í kirkjunni lokinni ykkur öllum boðið að koma og þiggja kaffiveitingar í hvolnum. Ég bið þess að þið sýnið aðstandendum og fjölskyldu Ingu Stínu þá virðingu og þann heiður að þiggja það boð. Í loka athafnar verður kista hennar sett út fyrir kirkjudyrnar. Þar gefst ykkur öllum tækifæri til að signa yfir og kveðja. Eftir það munu nánustu aðstandendur fara út í nýja garðinn þar sem Inga Stína verður jarðsett. Guð geymi minningu hennar Ingu Stínu og blessi ástvinni hennar og samferða fólk. Guð blessi hana og Guð blessi ykkur öll. Í Jesú nafni. Amen. Hún bar þig í heiminn og hjúrað að sér. Hún heitast þig elskað og fyrirgaf þér. Hún ætíð skjól þitt, þinn skjöldur og hlíf. Hún íslenska konan sem ól þig og þér helgar sitt líf. Með landnemum sigldi hún svarrandi haf. Hún sefaði harma, hún vakt hún svaf.
Hún þerraði tárin, hún þerraði blóð. Hún var íslenska konan sem allt á að þakka vor þjóð. Hún var ambáttin hljóð, hún var ástkonan rjóð, hún var amma svo fróð. Líkt frá kyni til kyns. Hún þraukaði hallæri, hungur og fár. Hún hjúkrað og stritaði gleðisnauð ár. Hún enn í dag fórna sér endalaust má. Hún íslenska konan sem gefur þér allt sem hún á. Hún brúður sem skín, hún barnsmóðir þín, hún björt sólar sín. Og loks þegar móðirin lögðir í mold, þá lítur þú höfði og tár falla á fold. Þú veist hver var skjól þitt, þinn skjöldur og hlíf. Það var íslenska konan sem ól þig og gaf þér sitt líf. En sólin hún hnígur og sólin hún rís, og sjá þér við hlið þín hamingju dís, sem ætíð skjól þitt, þinn skjöldur og hlíf. Það íslenska konan, tákn trúar og vonar, sem hann þér og þér helgar sitt líf. Við skulum biðja saman. Lífsins Guð, vertu okkur nálægur á hverri stundu hverfullar ævi og helga jarðlífssporin svo við studd náð þinni hljótum þá arfleifð sem þú hefur kallað okkur til. Blessa okkur öll í lífi og dauða. Blessa þú minningarnar sem þessi stund helguð og lát þær bera vitni okkur til blessunar alla daga. Við þökkum þér fyrir og þú gafst okkur Ingustínu. Við felum þér hana á framtíð okkar allra. Veit henni þinn eilífa frið og fögnuð í dýrð hjá þér. Fyrir Jesú Krist, Drottinn vorn. Amen. Þar sem englarnir syngja sefur þú, sefur í djúpinu væra. Við hin sem lifum í
ljósið bjarta skæra, vekið þig með sólarmorgni, vekið þig með sólarmorgni. Drottinn minn faðir lífsins ljós, lát náð þína skína svo blíða. Minn styrkur þú ert, mín lífsins rós, takk burt minn myrka kvíða. Þú vekur hana með sólarmorgni, þú vekur hana með sólarmorgni. Faðir minn, láttu lífsins sól lýsa upp sorgmætt hjarta. Hjá þér ég finn frið og skjól, láttu svo ljósið þitt bjarta. Vekja hana með sólarmorgni, vekja hana með sólarmorgni. Drottinn minn, réttu sorgmæddri sál, svala líknar hönd, og slökk þú hjartans harma bál, slít sundur dauðans bönd. Svo vaknar hún með sólarmorgni, svo vaknar hún með sólarmorgni. Farðu í friði, vina mín kær, faðirinn mun þig geyma. Aldur og ævi þú verður mér nær, aldrei ég skal þér gleyma. Svo vöknum við með sólarmorgni, svo vöknum við með sólarmorgni. Svo vöknum við með sólarmorgni, svo vöknum við með sólarmorgni. Allar okkar bænir, óskir, þrár og þakkir felum við þeirri bæn sem Drottinn hefur kennt okkur og við segjum öll saman: Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum.
eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Mér finnst ég varla heill né hálfur maður og heldur ósjá bjarga því ég ver. Ef værir þú hjá mér vild ég glaður verða betri en ég er. Eitt sinn verða allir menn að deyja, eftir bjartan daginn kemur nótt. Ég harma það, en samt ég verð að segja að sumarið líður allt of fljótt. Við gætum sungið, gengið gleymt okkur hjá blómunum. Rökkva ráðið stjörnum á, gengið saman hönd í hönd. Hælat farið niður á strönd, fundist að sameina beggja sá. Horfið nú sumarið og sólin, í sálu minni hefur gríma völd. Í æsku léttu ís og myrkur jólin, nú veit ég sitt vetrarkvöld. Eitt sinn verða allir menn að deyja, eftir bjartan daginn kemur nótt. Ég harma það, en samt ég verð að segja að sumarið líður allt of fljótt. Ég gái út gluggann minn, hvor gangir þú hliðið inn. Mér alltaf sýnist ég sjái þig, ég rýni út rifurnar. Ég reyndar sé þig allstaðar, þá napurt það næðir hér og nístir mig. Því svo fætur treystið ykkur til. Lofaður sé Guð og Faðir Drottins vors Jesú Krists, sem eftir mikilli miskunn sinni vill endurfæða okkur til lifandi vonar fyrir upprisu Jesú Krists frá dauðum. Jesús sagði: Ég er upprisan og lífið. Sá sem trúir á mig mun lifa þótt hann deyi. Inga, af jörðu ertu komin. Af jörðu skaltu aftur verða. Og af jörðu skaltu aftur upp rísa. Veit Ingu drottin þína eilífu hvíld og lát þitt eilífa ljós lýsa henni. Hún hvíli í þínum friði. Við skulum standa á meðan sungið síðasta sálmar.
ljósi lát mig dreyma og ljúfa engla geyma öll börnin þín svo blundir rótt. Drottin blessi þig og varðveiti þig. Drottin láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottin upplifti sínu augliti yfir þig og gefi þér frið. Í nafni Guðs, Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Undir blá himni blíðsumars nætur barst í arma mér rósfagra mey. Þar sem döggin í grasinu grætur gárast tjörnin í suðrænum þeim. Ég var snortin af yndisleik þínum, ástarþráin er vonunum felld. Þú ert ljósblik á lífsimni mínum og þú ert ljóð mitt og stjarna í kvöld. Ég vil dansa við þig meðan dunar þetta draum blíða lag sem ég ann. Meðan fjörið í æðunum funar af fögnuði hjartans er brann. Og svo dönsum við á, það er gaman, meðan dagur í austrinu rís. Og svo leiðumst við syngjandi saman út í suður.